Good morning. Wie woaren ieescht onse enjelsche Bieekja nämen, dreien Numma 371. 371. Lord, I am fondly, earnestly longing into thy holy likeness to grow, thirsting for more and deeper communion, yearning thy love more fully to know. Open the wells of grace and salvation, pour the rich streams deep into my heart. Cleanse and refine my thought and affection. Seal me and make me pure as thou art. Dead to the world would I be, O Father, dead unto sin, alive unto thee. Crucify all the earthly within me, emptied of sin and self may I be. Open the wells of grace and salvation, pour the rich streams deep into my heart. Cleanse and refine my thought and affection. Seal me and make me pure as thou art. I would be thine and serve thee forever, filled with thy Spirit, lost in thy love. Come to my heart, Lord, come with anointing, showers of grace sent down from above. Open the wells of grace and salvation, pour the rich streams deep into my heart. Cleanse and refine my thought and affection. Seal me and make me pure as thou art. Number 112. 112. Arise, my soul, arise. Arise, my soul, arise, shake off thy guilty fears, a bleeding sacrifice in my behalf appears. Before the throne my surety stands, before the throne my surety stands, my name is written on his hands. He ever lives above for me to intercede, his all-redeeming love, his precious blood to plead. His blood atoned for all our race, his blood atoned for all our race, and sprinkles now the throne of grace. Five bleeding wounds he bears, received on Calvary. Thy poor effectual prayers, they strongly speak for me. Forgive him, oh, forgive, they cry. Forgive him, oh, forgive, they cry, nor let the ransomed sinner die. My God is reconciled, his pardoning voice I hear. He owns me for a child, I can no longer fear. With confidence I now draw nigh, with confidence I now draw nigh, and Father, Abba, Father, cry. Näakjste, de dietsche Bieekja nämen. Numma 174. Numma 174. Es wahr, dass Jesus starb für mich. Es wahr, dass Jesus starb für mich und büßte meine Schuld, dass Gottes Sohn am Kreuz verblich, o wundersame Huld. An dem Kreuz, an dem Kreuz brach der Morgen mir an, und des blinden Auge ward aufgetan. Denn ins Herz ließ ich den Heiland ein, Hosianna, nun ist der Friede mein. Trug meine Sünd das Gottes Lamm, galt mir sein Schmerzensschrei. Dann seh ich erst am Kreuzestamm, was Gottes Liebe sei. An dem Kreuz, an dem Kreuz brach der Morgen mir an, und des blinden Auge ward aufgetan. Denn ins Herz ließ ich den Heiland ein, Hosianna, nun ist der Friede mein. Die Schuld mit Tränen heilen kann ich nie dir zahlen ab. Herr Jesu, nimm mich selber an, ist alles, was ich hab. An dem Kreuz, an dem Kreuz brach der Morgen mir an, und des blinden Auge ward aufgetan. Denn ins Herz ließ ich den Heiland ein, Hosianna, nun ist der Friede mein. Goodemorjes, leewe Jeschwista un aule Toohiera. Ekj wensch jieda eenem dän Fräd von Gott, ons Voda em Himmel. Hee es dee, waut sikj kjemmren deed, 2000 Joa trigj, daut doa eene Tolinj wudd sennen fa onse Sind. Daut wie kunnen frie sennen. Daut wie kjennen siene Kjinja heeten. Un daut wie kjennen een frieet, vollet Läwen haben. Daut wia nich sien Wunsch, daut wie sullen jebungen bliewen, daut wie sullen faust bliewen. Oba daut wia sien Velangen, daut aus gleubje Kjinja Gottes, daut wie kjennen een erfelldet Läwen to haben. Un Jesus sajcht en Johanes Kapitel 14, Varsch 6, doa sajcht hee: "Ekj sie de Wajch un de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda aus bloos derch mie." Soo Jesus es de Wajch fa ons. Hee es daut Läwen. Un hee es de Woarheit. Hee es de Uasoak, waut wie hia vondoag toop sent. Hee es de Uasoak, daut wie en sien Wuat nenkjikjen un no Läwen sieekjen. Hee sajcht wieda, daut hee es daut Broot un hee es daut Licht fa de Welt. Vondoag es de Welt enne Diestanis, un nich bloos met daut see nich aule Auntwuaten haben un weeten, woont Wajch see sellen met wua de Welt vondoag steit. Oba de Welt es uk em Diestren un em jeistlichen Senn. De Welt, dee weet nich, wua han, wua de Auntwuaten sent, wua see kjennen frie woaren, wua de Hopninj es. Oba aus Gott siene Kjinja, dan weeten wie, wua de Hopninj es, un dee licht en Jesus Christus. Un vondoag dän Dach, en de Tiet, wua wie bennen sent, ha wie aus eene Jemeent de Jeläajenheit un de Oppgow, toom rutlangen no Menschen, waut Jesus nich kjanen, un an daut Licht auntobeeden, an an Läwen auntobeeden. 2000 Joa trigj, dan wia de Welt uk, jinkj dee uk derch eene diestre Tiet derch. Un daut es een Dach, waut wie vondoag fieren doonen, wua Jesus jekjriezicht wort. Mie jankat vondoag een kjlien bät von ver däm räden, wiels hee doa en Jerusalem nenrieden deed. Un doa seenen wie, waut Jesus sien Velangen wia fa de Menschheit. Un doa rät hee besondasch von de Israeliten, Jerusalem, un woo sien Velangen wia jewast, dise Menschen to raden. Daut es de Dach, waut de Betolinj jemoakt woat fa onse Sind, fa miene Sind. Un en Lukas Kapitel 19, Varsch 41 un 44, woa wie de Varsch lota noch läsen, doa seenen wie, woo Jesus sien Hoat aunjeschieet wia fa de Menschheit. Wie woaren nu dreien no Matäus Kapitel 21. Un doa hab wie daut Enj, wua Jesus en Jerusalem nenrieden deed, daut wia aul ver siene Kjriezjunk. Un wie seenen hia Jesus siene Enstalunk. Un wie seenen hia, woo de Menschen daut aunnaumen, wiels hee doa nenkjeem. Wie woaren läsen Matäus 21, Varsch 1. Un aus see noda no Jerusalem kjeemen un no Betfage kjeemen, aun däm Eelboajch, schekjt Jesus twee von siene Jinja un säd to an: Got en daut Darp, daut ver junt licht, un doa woa jie eene Eselin aunjebungen finjen un een Faulm bie äa. Brinjt dee loos un brinjt dee no mie. Un wan irjentwäa waut to junt sajcht, dan sell jie sajen: De Har brukt dee, un soo boolt woat hee dee schekjen. Dit aules oba passieed, om daut erfelt woat, waut derch dän Profeet jesajcht es, dee doa sajcht: Saj to de Dochta Zion: Kjikj, dien Kjennich kjemt no die, saunftmootich un toried opp eene Eselin un opp een Faulm, daut Lausttía sienem Jungen. Un aus de Jinja oba han jegonen wieren un jedonen hauden, soo aus Jesus an jeschekjt haud, brochten see de Eselin un daut Faulm un läden äare Kjleeda opp an, un hee sad sikj nopp. Un sea väl Volkj spreed äare Kjleeda opp dän Wajch, aundre oba schneeden Asta von de Beem un streiden dee opp dän Wajch. Daut Volkj oba, dee ver am han jinkj un dee hinjaraun kjeemen, schräajen un säden: Hosianna, däm David sienen Sän! Jeloft es dee, dee doa kjemt em Harn sien Nomen. Hosianna em hechsten Himmel. Un aus hee en Jerusalem nenkjeem, de gaunze Staut kjeem en Bewäajunk un säd: Wäa es dit? Daut Volkj oba säd: Dit es Jesus, de Profeet von Nazaret en Galiläa. Un Jesus jinkj en däm Tempel Gottes nenn un juach aule rut, dee em Tempel vekoften un koften, un de Jeltwakjsla äare Deschen un de Benkj, dee doa Duwen vekoften, stelpt hee om. Un hee säd to an: Daut steit jeschräwen: Mien Hus saul een Bädhus jenant woaren, oba jie haben daut to eene Reibheil jemoakt. Un doa kjeemen Blinje un Lome no am em Tempel, un hee heeld an. Oba aus de Huagepriesta un Schreftjelieede de Wunda sagen, dee hee deed, un de Kjinja, dee em Tempel schräajen un säden: Hosianna, däm David sienen Sän, worden see oajalich. Un säden to am: Hieescht du, waut dise sajen? Oba Jesus säd to an: Jo, ha jie niemols jeläst: Ut Kjinjamul un dee aun de Muttabrust sent, hast du die een Loof reed jemoakt? Un hee veleet an un jinkj ut de Staut rut no Betanien un bleef doa äwa Nacht. Oba tiedich zemorjes, aus hee trigj en de Staut jinkj, hungad am. Un aus hee eenen Fiejenboom aum Wajch sach, kjikjt hee no däm un funk aun am nuscht buta Bläda. Un hee säd to am: Niemols mea saust du Frucht haben en Eewichkjeit. Un plazlich vedräjd de Fiejenboom. Un aus de Jinja daut sagen, vewundaden see sikj un säden: Woo es de Fiejenboom soo haustich vedräjcht? Oba Jesus auntwuad un säd to an: Woarhauftich saj ekj junt, wan jie Gloowen haben un nich twiewlen, soo woa jie nich bloos daut doonen, waut met däm Fiejenboom passieet, oba uk wan jie to disem Boajch sajen woaren: Häw die opp un schmiet die em See, soo woat daut passieren. Soo hia hab wie, woo Jesus en Jerusalem nenreisen deed. Un de Profeet, dee haud aul väle Joaren ver däm jesajcht, waut Jesus siene Enstalunk wudd sennen. Jesus, dee kjeem doa en Deemoot nenjerät. Jesus kjeem doa met een Eselin Folen, een Lausttía, kjeem hee doa nenjerät. Hee kjeem nich soo aus een weltlicha Kjennich, een Kjennich, waut doa kjemt, een Launt entonämen, waut doa met een Pieet kjemt, waut doa met Jewault kjemt, om Kjrich to eewen. Jesus kjeem toom Fräd beeden. Jesus kjeem met een Laust hia. Jesus kjeem toom de Menschen de goode Nieichkjeit brinjen. Un wie woaren noch läsen Lukas Kapitel 19, Varsch 41. Un doa seenen wie, hia en Matäus es et lota uk noch jeschräwen. Oba hia en Lukas, doa seenen wie, waut Jesus siene Enstalunk wia, wiels hee hia nenkjeem. Lukas 19, Varsch 41 bat 44. Hia kjemt hee doa en Jerusalem nenn, oba hee säd to an: Woo sajen see, daut dee, sorry, ekj haud dee rajchte Varsch doa. Lukas 19, Varsch 41. Un aus hee dicht bie jekomen wia un de Staut sach, hield hee äwa äa. Soo Jesus kjemt hia en Jerusalem nenn. Hee sitt de Staut un hee fangt aun to hielen. Wuarom? Waut es oajch? Waut jinkj doa väa en Jesus sien Hoat? Varsch 42, un säd: Wan uk du erkjant haudst aun disem dienem Dach, waut to dienem Fräd deent, oba nu es daut von diene Uagen vestoaken. Daut wia Jesus sien Velangen, daut de Israeliten, daut Jerusalem, daut wudd weeten, waut to äa Fräd deenen deed. Daut wan see daut wisten, to waut hee jekomen wia. Oba see wisten nich. See hauden de Profeeten omjebrocht. See hauden sikj emma wada wajchjedreit von Gott. Un nu sajcht hee, daut es vestoaken von june Uagen. Dan Doag woaren äwa die komen, doa diene Fiend om die woaren eenen Waul opprechten un woaren die runtom enschluten un woaren die von aule Sieden bedrenjen. Un see woaren die däm Ieedboodem jlikj moaken, un diene Kjinja en die, un woaren en die nich eenen Steen opp däm aundren loten, doafäa daut du nich erkjant hast de Tiet diene jnädje Heimsäkjunk. See hauden daut veloaren. De Tiet von äare jnädje Heimsuchunk. De Tiet, wua Gott an de Jeläajenheit jäwen deed, jnädich wia äwa an. Dee hauden see vesiemt. See hauden nich dee jeacht. Un hee sajcht, waut doa woat passieren met an. Jerusalem woat jlikj jemoakt woaren, un äare Kjinja, dee woaren omjebrocht woaren, wan see nich daut jeacht haben, de Tiet, waut Gott doa fa an haud. Moakjen wie daut en ons Läwen, wan wie en eene Tiet sent, wua doa eene Heimsuchunk es, wan doa eene Tiet es, wua Gott ons roopen deit, wan doa eene Tiet es, wua wie sellen ons reinjen, wan doa eene Tiet es, wua wie sellen wausen, wan doa eene Tiet es, wua wie sellen daut Wuat rutdroagen, moakjen wie dee Tiet, dee Jeläajenheit. Daut tweede hia, waut wie hia moakjen en Matäus, daut es dise groote Schoa Menschen, waut Jesus lowen deeden. Jesus kjeem hia en Jerusalem nenn, un siene Jinja toop, un de Menschen kjeemen toop, un streiden Palmbläda, deeden äare Kjleeda doa han, un lowden Jesus. Wuarom deeden see Jesus lowen? Waut bewäajd an doafäa? Un daut sitt hia soo aus wan see een grootet Schoa von dise Menschen deeden daut bloos, wan see aula deeden. Doa kjemt eene groote Grupp toop, un see komen uk aula toop, un doonen Jesus lowen. See dochten, daut dit wia de Tiet, wua Jesus an wudd raden. See dochten, dit wia de Tiet, wua, waut see nu jeluat hauden, daut see von Rom wudden frie woaren. Oba Jesus haud jratre Pläne. Jesus siene Pläne wia, de gaunze Welt frie to moaken. Un jieda eena, waut am aunnämen wudd, daut dee kunn frie sennen. Soo dise Menschen, wiels see jleewen, daut Jesus waut Goodet fa an haft, dan komen see toop un doonen am lowen. Oba dan en Matäus 21, Varsch 21, doa fangt hee aun, dän Tempel rein to moaken. Doa deit hee reinjen. Un dan dreien väle von dise Menschen. See dreien wajch von Jesus. Un soo doo wie vondoag uk maunchmol, wan Jesus ieescht en ons Läwen eene Reinjunk aunfangen deit, daut es ieescht mol derch Weedoag, derch schwoare Tieden, dan kjemt eene Reinjunk un wie loten no. Wie woaren meed. Een Mensch well nich jereinicht sennen. Soo, wan wie dan dreien bie Matäus Kapitel 27, doa sent woarschienlich väl von deselwje Menschen, waut hia en Jerusalem sent un dan Jesus lowen, oba dan en Matäus 27, Varsch 22, doa fruach Pilatus an: "Waut saul ekj dan met Jesus doonen, dee Christus jenant woat?" See säden aula: "Hee saul jekjriezicht woaren." Oba de Launtfläaja säd: "Waut haft hee dan Beeset jedonen?" Oba see schräajen noch dolla un säden: "Hee saul jekjriezicht woaren." Ieescht schräajen see, daut hee es David sien Sän. Hee es dee, waut an raden deit. Un nu schräajen see aul, daut hee saul jekjriezicht woaren. Wuarom? Wan daut passieed daut, daut hee eene Reinjunk aun an wull doonen. Un see neemen de Reinjunk nich aun. Wan Jesus en mien Hoat bennen schaufen deit, ooda en dient, derch dän Heiljen Jeist, waut doonen wie? Dreien wie ons uk wajch? Jäwen wie opp, wan daut eene Reinjunk saul sennen, ooda dreien wie ons dan no am un loten ons reinjen? Wan daut es, fa waut hee jekomen es. Hee es jekomen, sien Bloot rannen to loten, fa miene Sind un fa diene Sind, daut wie kjennen frie sennen. Un hee sajcht: "Dee, wäm de Sän frie moakt, dee es rajcht frie." Wie kjennen veschiedne Wäaj seenen un säkjen, frie to woaren, oba doa woat kjeen Wajch ons frie moaken, buta daut Bloot Jesus Christus. Waut doonen ekj un du, wan Persecution kjemt, wan ons vefolcht woat, wäajen ons Gloowen? Dreien wie dan ons uk wajch von Jesus, soo aus dise Menschen deeden? Ooda bliewen wie tru un foljen am no? Daut näakjste, wua ekj well onse Jedanken no rechten hia vondoag zemorjes, daut es no disen Fiejenboom. Jesus jinkj doa no dän Fiejenboom un hee funk doa nich Frucht aun. Matäus 21, Varsch 18 bat 22. Dis Fiejenboom, dee wees Bläda, dee wees een Tieekjen von doa sull Frucht sennen. Oba wiels Jesus doa han kjeem, dan wia doa nich Frucht. Un wiels Jesus doa nich Frucht finjen deed, dan flucht hee dän Boom un säd: "Doa woat kjeena mea Frucht äten von däm." Dit es een Bilt von Jerusalem. Jerusalem, de Boom, ooda daut Volkj, waut doa sull Frucht brinjen. Daut Volkj, waut doa sull Gott deenen. See hauden nich. See hauden de Profeeten omjebrocht. See hauden emma wada, wan Gott wäm schekjen deed, horchten see nich un brochten de Menschen om. Oba see wieren dee, waut doa sullen Frucht brinjen. Un see hauden Tieekjens von Frucht. De Farisäa, dee hauden aulahaunt Jewanheiten, waut aun de Frucht loten deed, oba werkjlich, ennalich, wia doa nich Frucht to finjen aun an. Krakjt soo aus Jesus nich Frucht funk aun disen Boom. En Matäus, doa meist aum Aunfank, doa sajcht Johanes aul, oba wie een Stootje lota, doa sajcht Jesus, daut wie woaren Menschen erkjanen aun de Frucht. Un hee kjikjt hia no disen Fiejenboom, dee haft nich Frucht. De Bläda wiesen, doa sull Frucht sennen, oba doa es nich Frucht. Un Jesus, dee sitt dit en Jerusalem. Hia es een Volkj, waut doa sull Frucht brinjen. Dee wiesen daut, utalich, daut doa sull Frucht sennen. Oba wan doa ennalich jekjikjt woat, dan wia doa nich Frucht. Wie sent vondoag en eene Tiet opp de Welt, wua wie needich haben, en ons ieejnet Läwen nenn to kjikjen. Es doa Frucht? Doo ekj Frucht droagen? Ooda sent doa bloos Bläda aun mie? Wan Jesus wudd komen, mien Läwen un dien Läwen bekjikjen, wudd hee Frucht finjen? Wan Jesus vondoag met daut Laust hia wudd komen un hee wudd ver diene Däa stell hoolen un en diene Famielje kjikjen, woo es et met diene Famielje? Wudd hee doa Frucht finjen? Ooda wudd hee doa buten opp däm Eselin folen setten un de Tronen wudden rollen un hee wudd sajen: "Soo väl Joaren hab ekj jeschauft aun dien Hoat. Soo väl Joaren, Soo väl Menschen hab ekj jeschekjt, toom to die räden. Un du hast nich Frucht jedroagen. Du hast bloos Bläda. Waut wudd hee finjen, wan hee bie ons wudd stellhoolen vondoag? Soo daut es wichtich, daut wie Frucht droagen doonen. Wuarom? Wan Jesus sajcht doano. Jesus kjemt un hee kjikjt, aus wie Frucht droagen doonen. Wan daut es de Uasoak fa waut hee komen deed. Hee kjeem toom stoawen, toom sien Bloot loten rannen, daut wie kjennen frie sennen. Daut wie nich mea Brucken jebungen sennen. Daut wie nich mea Brucken jefesselt sennen. Un Soton siene Kjleewa, wua wie nich loos von kjennen. Wie kjennen vesäkjen loos to komen, Joa fa Joa, met onse ieejne Krauft, oba daut woat nich schaufen. Emma wada, dan woa wie doch wada faulen un jefesselt sennen. Bat Jesus ieescht kjemt un ons frie moakt, dan sent wie rajcht frie. Dan haft Soton kjeene Macht mea äwa ons Läwen. Soo toom froagen aun ons selfst. Woo doo wie Christus deenen? Doo wie uk met de Crowd, met de Schoa Menschen metrannen un am deenen? Wan dee aula toop sent un daut goot hieet, dan Jesus deenen? Oba wan Vefoljunk kjemt, wan wie motten oppstonen fa ons Gloowen, wan wie motten enstonen fa de Woarheit, wan wie ons finjen opp eene Städ, wua de Woarheit nich rejieren deit, un wie komen doa nenn, sent wie dan stell, ooda räd wie dan de Woarheit? Doo wie Frucht droagen? Ooda sent wie tofräd, wan doa Bläda to seenen sent, waut no Frucht sitt? Waut fa eene Frucht es et, waut wie droagen sellen? En Galata es daut stramm beschräwen. Wie woaren doa vondoag nich nengonen. Matäus 3, Varsch 8, waut ekj ieescht well oppnämen, doa sajcht Johanes to de Farisäa, see sellen Frucht droagen, worthy of repentance. Frucht, waut doa wiesen deit, daut äa oolet Läwen verbie es un daut see nu en een nieet Läwen woaren läwen doonen. Jesus wia een Väabilt von dise Frucht. Hee wia deemootich. Un onen Deemoot kjennen wie nich Frucht droagen. Daut brukt, daut wie deemootich sent. Sie ekj deemootich? Un emma wada finjen wie daut en de Bibel, wie sellen deenen. Wie sent hia toom aundre deenen, nich toom ons selfst. Sent wie een läwendjet Opfa, ooda läw wie fa ons selfst? Wan wie Jesus Christus aunjenomen haben, daut Bloot, waut hee rannen leet, de Uasoak, daut wie disen Dach fieren doonen, wan wie daut aunjenomen haben, dan well wie daut en Jehuarsaum utläwen. Waut es Frucht brinjen? Ooda woo doonen wie Frucht droagen? Deemootich sennen un jehuarsaum sennen. Johanes 14, wan jie dee en daut läsen wellen, doa finjen wie daut mearere Mol, wua Jesus gaunz kloa sajen deit, daut de Jehuarsaum, wan wie jehuarsaum sent, dan woat hee komen un de Voda, un see woaren äare Wonunk bie ons moaken, un see woaren dän Heiljen Jeist schekjen, om ons lieren. Soo daut brukt Deemoot un Jehuarsaum. Christus sien Wuat. Woo kjenn wie daut jehuarsaum sennen? Nich aundasch aus daut wie daut läsen un daut wie weeten, waut hee sajen deit. Soo woa wie dise Oostredoag Frucht droagen. Vondoag, morjen, äwamorjen, Mondach. Waut woascht du doonen? Waut woa ekj doonen, toom Frucht droagen? Veleicht es et ne Tiet, toom Fertilize säkjen, toom en Gott sien Wuat nengrowen un säkjen un Grunt säkjen fa ons Gloowen un dan daut rutdroagen. Veleicht best du vondoag dee, waut daut rutdroagen saul, derch irjent een Wajch, wäm phonen, wäm een Message schriewen, fa wäm bäden, waut emma de Heilje Jeist die to roopen deit, sie tru doamet un droag Frucht. Met soo wiet von dise Aunleidunk. Un wie woaren noch wada een Leet sinjen. Woa wie Christian Hymnals nämen, Number 107. Number 107, He Was Nailed to the Cross for Me. What a wonderful, wonderful Savior, who would die on the cross for me, freely shedding his precious lifeblood, that the sinner might be made free. He was nailed to the cross for me. He was nailed to the cross for me. On the cross crucified, for me he died. He was nailed to the cross for me. Thus he left his heavenly glory to accomplish his Father's plan. He was born of the Virgin Mary, took upon him the form of man. He was nailed to the cross for me. He was nailed to the cross for me. On the cross crucified, for me he died. He was nailed to the cross for me. He was wounded for our transgressions, and he carried our sorrows too. He's the healer of every sickness. Thus he came to the world to do. He was nailed to the cross for me. He was nailed to the cross for me. On the cross crucified, for me he died. He was nailed to the cross for me. So he gave his life for others in redeeming this world from sin. And he's gone to prepare a mansion that at last we may enter in. He was nailed to the cross for me. He was nailed to the cross for me. On the cross crucified, for me he died. He was nailed to the cross for me. Yes, wie wellen noch eene Message hieren von Prädja Obram Friesen. Well wie noch bäden, ea wie doatoo äwagonen. Ons Gott un Voda em Himmel, wie komen hia ver die un wie sajen die Dank fa diene Leew. Wie sajen die besondasch Dank vondoag, daut du jekomen best, daut Jesus Christus sien Bloot jerant haft fa ons. Un wan wie wada eene Message hieren, wie bäden, daut onse Hoaten muchten op sennen un daut wie daut empfangen kjennen, waut dien Wuat räden deit to ons, un daut wie muchten Frucht droagen no dien Wellen no. Ekj bäd fa Brooda Obram, jeff am de Wieed, de Jelotenheit, om daut Thema dietlich un kloa to ons väatobrinjen. En Jesus Christus sien Nomen, met Danksagung, bäd wie dit. Amen. Morjes aule Toohiera. Noch mol dankboa, daut Gott ons de Jnod noch mol jejäft haft, daut wie kjennen sien Wuat unja ons haben, daut doa nenchecken. Mie wort aul jesajcht, daut Oostren wia gecancelt fa dit Joa. Un ekj docht, ekj wudd mol een bät seenen, waut de Bibel doavon sajcht. Auf daut noch mol to cancelen jinkj. Un ekj funk et en vea Evangeliums soo kloa beschräwen aus et sest emma es. Un doa funk ekj kjeene Endanis von ons oppjeschräwen es, bat nu. Un soo es de Salvation uk noch emma fälich doa. De Salvation, wan dee gecancelt wia, daut wudd sea trurich sennen. Oba de Salvation, dee es jeworden, dee es nich gecancelt. Un dan funk ekj en Klagelieder some sea Moot toospräakjende Varsch. Klagelieder 3, Varsch 22 bat 26, dee wie hia toom Aunfank mol läsen. Sajcht: Die Güte des Herrn ist, dass wir nicht garaus sind. Seine Barmherzigkeit hat noch kein Ende, sondern sie ist alle Morgen neu und seine Treue ist groß. Soo de Barmherzigkeit, dee haft kjeen Enj. Un dee es aule Dach nie. Onse Jereetschoft, waut wie hia enne Welt brucken doonen, daut schieet noch mol auf un woat vebrukt un onse Kjleeda schieren dan un dan rieet et twei. Oba Gott siene Barmherzigkeit es aun nuscht dan jeschieet. Dee es aule Dach rein gaunz nie. Doa es kjeen Twiewel äwa un kjeen oolt woaren. Un siene Truheit, dee es groot. Hee es gaunz tru un hee helt sien Wuat. Un hee woat et uk emma hoolen. Un ekj hab nu aul een poa Doag oppeenaunda, wan de Mon oppjeit, daut bekjikjt seenen, woo daut sitt. Un de Mon, dee kjemt gaunz, gaunz entschieden, gaunz onen Twiewel, kjemt dee äwa däl. Un nuscht to seenen, daut dee irjent Angst haft fa Krankheit, ooda daut dee irjent twiewlich es. Dee kjemt soo kloa un soo stoakj äwa däl, aus dee sest emma deit, daut wie kjeen ophoolen. Un lat wie daut uk noch mau Gott siene Truheit bennen seenen, daut hee sien Wuat helt, siene Tiet helt. Un de Sonn un de Mon, äa Gank lat gonen. Gaunz krakjt soo aus hee jeplont haft. Daut es kjeen Checkpoint fa de Mon hia jewast, fa dee emma stell hoolen, wua dee veleicht nich waut derch kjennen. Dee gaunz jeduldich un entschieden foat dee sien Gank. Un daut bewoag mie to eene Dankboakjeit, daut Gott sien Wuat helt un dee Dinja verwoats brinjt. Dan hia Varsch 25: Denn der Herr ist freundlich dem, der auf ihn harrt, und der Seele, die nach ihm fragt. Soo daut deit waut ut, waut onse Enstalunk es. Un wan wie no Gott froagen doonen, dan es hee frintlich un tru to ons. Es ist ein köstlich Ding, geduldig sein und auf die Hilfe des Herrn hoffen. Es ist ein köstlich Ding einem Mann, dass er das Joch in seiner Jugend trage. Soo aul en de junge Joaren aul Veauntwuatunk oppnämen. Daut es een kjestlichet Dinkj. Un dan un jeduldich no däm Harn luren. Hee es tru un hee helt siene Wieed. Soo, de Salvation haft nich jeendat. Dee steit gaunz solid doa. Dan gonen wie en Johanesbreef met nenkjikjen. En Johanes 17, daut es Jesus sien Jebäd. Daut es krakjt ver hee no dän Goaden Getsemane jinkj, wua see am faustneemen. Un doa haud hee aunjestonen fa ons. Un wie gonen doa von Varsch 15 bat 21 läsen. Daut Jebäd es noch väl lenja aus daut, oba daut es een Poat doavon, waut mie soo leet es, wan wie daut kloa wiest, daut et bat vondoag noch jelich es. Ich bitte nicht, dass du sie aus dieser Welt nimmst, sondern dass du sie bewahrst vom Bösen. Un dise Welt, Jesus haft aul jeseenen, daut dise Welt eene Städ wia, wua de Schwierichkjeiten sent. Un doa fält oba noch een Deel to jewennen. Soo hee deed nich bäden fa daut dee Sindje wajchjenomen woaren von de Welt, oba väl mea daut dee wudden kjennen bestonen. Un daut es een sea wieetvollet Jebäd, waut Jesus aul fa ons jedonen haft, daut wie wudden en eene beese Tiet bestonen kjennen, nich doa mootloos woaren ooda ondankboa woaren. Soo daut wie wudden faust stonen bliewen. Sie sind nicht von der Welt, gleich wie ich auch nicht von der Welt bin. Daut es een Dinkj, waut wie jlikj maunchmol een bät to leicht vejäten doonen, daut wie nich von dise Welt sent. De Dinja, waut hia en de Welt passieren, dee doonen ons maunchmol mea ut aus wie wellen toostonen. Oba ekj jleew, wie sellen doa uk aun denkjen, daut ons Hauptziel es de Himmel un de Eewichkjeit. daut et soo romkjemt, aus Jesus jesajcht haft, daut wie nich von de Welt sent. Un dan Varsch 17: Heilige sie in deiner Wahrheit, dein Wort ist Wahrheit. Soo daut wie emma wada jeheilicht woaren. Un en Johanes 15, doa sajcht Jesus: Jie sent aul rein, wäajen daut Wuat, waut ekj to junt jerät hab. Un Jesus siene Wieed, dee doonen reinjen un ons heiljen. Un je mea wie ons vetiefen en Jesus sien Wuat, je reina woa wie. Soo hee sajcht: Heilige sie in deiner Wahrheit. Gleich wie du mich gesandt hast in die Welt, so habe ich euch auch sie gesandt, in die Welt gesandt. Soo Jesus kjeem en de Welt, hee wia jeschekjt worden, de Welt to raden. Un dee, waut doa ha jo jesajcht to Jesus, dee ha uk dise Oppgow, daut wieda to rieekjen. Soo daut es nich one Uasoak, daut Jesus ons hia noch haft. Hee well waut beschekjen doamet. Un hee kjikjt no Wachstum un daut de Woarheit woat wieda jerieekjt woaren. Varsch 19: Und ich heilige mich selbst für sie, auf dass auch sie geheiligt seien in der Wahrheit. Ich bitte aber nicht allein für sie, sondern auch für die, die durch ihr Wort an mich glauben werden. Soo daut es, et hieet nich doa opp, wua Jesus storf. Un hee haud dän Befäl, daut wieda to rieekjen. Hee schekjt ons daut wieda to rieekjen. Un dit Jebäd rieekjt fa aul dee, waut doa toom Gloowen komen, doaderch daut et Wuat jerät woat. Soo daut es bie ons, un et hieet nich bie ons opp. Jesus, wie haben daut saul noch wieda gonen. Jieda eena, wäa daut de Jeläajenheit woanemt un daut Wuat to hieren kjricht, fa däm es daut Jebäd, waut Jesus hia jebät haft. Varsch 21: Auf dass sie alle eins seien, gleich wie du, Vater, in mir und ich in dir, dass auch sie in uns eins seien, auf dass die Welt glaube, dass du mich gesandt hast. Soo, doa es irjentwaut, irjentwaut eene groote Krauft en de Eenheit, wan daut Jesus un Gott eent wieren, un wan daut unja ons, daut wie met Jesus vebungen sent, en Eenheit uk unjarenaunda. Daut haft eene sea groote Krauft. Un daut es wua aun de Welt daut woat erkjanen kjennen, daut see uk woaren toom Gloowen komen. Seen, aus Jesus dit Jebäd foadich haud, dan stunden see opp un jinjen auf nom Goaden. Un wie woaren doa ut Matäus 26 waut nämen. Daut es wua Jesus em Goaden jinkj un en däm Kaumf entjäajen jinkj, waut hee ver sikj haud. Daut schient soo aus wan de Kaumf, sien jratsta Kaumf wia nich krakjt aus hee doot jemoakt wort, oba de jratsta Kaumf wia aus hee daut sull äwawinjen un de Werkjlichkjeit kjrieen, daut to doonen. Matäus 26, Varsch 36. Da kam Jesus mit ihnen an einen Ort, der hieß Gethsemane, und sprach zu den Jüngern: „Setzet euch hier, während ich dorthin gehe und bete.“ Soo, hee haud hia eene wichtje Tiet, apoat to gonen toom bäden. En Varsch 37: „Und er nahm zu sich Petrus und die zwei Söhne des Zebedäus und fing an zu trauern und zu zagen.“ Soo, hia funk Jesus sienen Kaumf aun. Hia wiest et rut, daut hee Mensch un Gott beides wia. Daut hia kjamft hee met sienen Mensch, siene Unjadon to kjrieen. Da sprach Jesus zu ihnen: „Meine Seele ist betrübt bis an den Tod. Bleibet ihr hier und wachet mit mir.“ Soo hee deed de dree Jinja naum hee dan eent wieda met. Dan säd hee: „Un jie kjennen hia sennen, dol saten, ooda hia bliewen un woaken.“ Un dan jinkj hee eent wieda. Und er ging ein wenig weiter, fiel nieder auf sein Angesicht und betete und sprach: „Mein Vater, ist möglich, so gehe dieser Kelch an mir vorüber, doch nicht, wie ich will, sondern wie du willst.“ Soo hia kjamft hee met sien Fleesch, waut hee haud, unjadon to kjrieen. un daut unja Gott sien Wellen to stalen. Und er kam zu seinen Jüngern und fand sie schlafen und sprach zu Petrus: Könnt ihr denn nicht eine Stunde mit mir wachen? Soo daut es uk een wundalichet Dinkj, daut aun soone Tiet es dit, de Jinja doa bloos enschleepen, daut hia waut Jesus daut dollste kjamfen deed. Un daut see sullen doa met am toop woaken. Un see schleepen doa en. Some Beschriewungen sajen daut een Mensch, dee daut woat schleeprich von Truren. Oba ekj weet nich waut hia krakjt passieet es. Daut sent doa schleepat, oba daut es jlikj een Tieekjen, daut Jesus daut auleen derch must. Daut hee haud sien Doot entjäajen gonen, daut wia soont waut hee entjäajen gonen must. Wachet und betet, dass ihr nicht in Anfechtung fallet. Der Geist ist willig, aber das Fleisch ist schwach. Soo, hee deed noch aunkraulen to bäden, wiels daut Fleesch es mau schwak. Zum zweiten Mal ging er wieder hin und betete und sprach: Mein Vater, ist möglich, dass dieser Kelch an mir vorübergehe, ohne dass ich ihn trinke, so geschehe dein Wille. Soo, hee prachad no de Stich gonen, oba doch dien Welle. Soo, hee haud to kjamfen om sien ieejnet auftojäwen. Und er kam und fand sie abermals schlafend, ihre Augen waren voller Schlafs. Soo dan, un daut deed hee noch toom dredden Mol. Un dan stunt hee opp un säd: Un nu es dee hia waut mie veroden haft. Un aus hee toom dredden Mol bäden deed, dan kjeemen de Enjel un deeden am doa stoakjen. Un dan wia hee brow un hee jinkj sien Doot entjäajen. Un woa wie hia näakjste von Johanes 18, Varsch 3. Als nun Judas die Schar der Kriegsknechte und Diener von den hohen Priestern und Pharisäern mit sich kommen hatte, kam er dahin und mit Fackeln, Lampen und Waffen. Soo wia eene gaunze Schoa Soldoten un Judas doamet aun. Hee haud Jelt jeboden jekjräajen, fa hee wudd Jesus veroden. Un am wia daut Jelt mea wieet aus Jesus, un hee jinkj un wees an daut de Städ, wua Jesus dan toop wia met siene Jinja. Wan hee wia ne Städ, wua Jesus välmol met siene Jinja toop wia, un Judas wist de Städ. Un hee kjeem doa han un gauf Jesus een Kuss aus een Tieekjen, woont dee wia, waut see jriepen wullen. Un Jesus jinkj an entjäajen un fruach an: Wäm sieekj jie? Un säden see: Jesus von Nazaret. Un hee säd: Ekj sie dee. Un daut veschrakj an soo, daut see äwa Rikj follen. Un dan fruach Jesus noch eemol: Wäm sieekj jie? Aulsoo Jesus von Nazaret. Hee säd: Ekj sie hia. Un dan lot dise gonen, de äwaje. Un Jesus haud verut jesajcht, daut de Sienje wudd hee behoolen, un daut wudd kjeen von dee velieren, buta Judas, waut am veroden deed. Soo hia deed hee sikj selfst, hee deed nich sikj hinja de Jinja vestäakjen, hee jinkj verop sien Veroda entjäajen un leet de Jinja dan apoat. Daut et utjefieet wort, daut hee kjeenem velieren wudd. Un doamank, dan neem Petrus sien Schwieet un hakt am een Kjnajch daut Ua auf. Un Jesus säd: Doo dien Schwieet trigj. Un wäa daut Schwieet nemt, woat daut Schwieet omkomen. Un Jesus heeld noch däm sien Ua aun, daut hee wada jeheelt wia. Soo Jesus haud siene Fiend leef bat aum Enj. Un wull nich haben, daut irjentwäa lieden sull. Un dan wieda von Varsch 19. Doa woat, Jesus woat dan von doa no no Hannas jefieet. Un dan von, daut woat woarschienlich sennen, de Huagepriesta woaren veschiedne Offices jehaut haben. Ekj weet nich, auf see een bät jefieet haben, oba en de ieeschte jinkj no Hannas. Un dan von Hannas no Kajafas. Un dan räd hee doa met am. Un dan Varsch 19, daut de Huagepriesta, dan fruach hee Jesus äwa siene Jinja un äwa siene Liera. Soo hee wia met nieschierich no wäajen siene Jinja un wäajen siene Lia. Un dan sajcht Jesus, daut hee haft gaunz frie un openlich jeprädicht. Un hee haft nuscht em Jeheemen jedonen. Un aun de School un em Tempel un aulawäajen aus hee wia, doa haft de Mensch haft aula jehieet. Hee kunn je dän froagen, waut hee jehieet haft. Un woarschienlich wia dis Huagepriesta, waut selfst sent doa mau jewast un haft aunjehieet, waut Jesus jerät haft, soo wuarom wudd hee noch froagen? Aus hee ons doa auntwuat deed, dan kjrieech hee äwa de Back jeschloagen, wan de eena oajat sikj daut, daut hee soone Städ Auntwuat jeef. Soo daut deed kjeena de Veauntwuatunk opp jan trigjlajen, wan see ha jlikj selfst jehieet, waut hee jesajcht haft, wuarom wudden see hia nu noch lang to froagen haben? Un dan sajcht Jesus, wan ekj ha waut Üblet jedonen, dan bewies mie daut. Un aus hee daut jesajcht haud, dan deed Hannas am jebungen no Kajafas schekjen. Soo dee, dus wan eena aum Enj wia, dan sull de aundra nu mol entweschen waut doonen. Soo dee wort noch opp een Dol jeschekjt. Un Kajafas wia uk een von de Huagepriesta. Un see kunnen mau soo väl doonen. Soo daut de Huagepriesta un de Schreftjelieede, daut wieren dee, waut de Kjoakj aunleiden deeden. Wie wudden kjennen veleicht sajen, de jeistelje Aunleida, waut see em Volkj hauden. Un see hauden nich de Macht, äwa een Mensch doot to moaken. Soo see musten dan no de Obrichkjeit brinjen. Un doa wia Pilatus aunjestalt. Soo aus see soo väl jedonen hauden, aus see kunnen, dan schekjten see am no Pilatus, daut es em 28. Varsch, daut see von doa wieda, daut wia tiedich zemorjes, daut es en Meddel de Nacht jewast, aus Jesus faustjenomen. Un zemorjes schekjten see am dan wieda. Varsch 29: Da ging Pilatus zu ihnen hinaus und sprach: Was für eine Klage bringt ihr wider diesen Menschen vor? Soo, see wieren soo heilich, see kunnen nich en Rechthus nengonen, en Obrichkjeitsjebied, wan daut wia nich daut krakjt ver Oostren un see wullen rein sennen, see wullen sikj rein hoolen. Un woarschienlich haben see nich gaunz de volle Erkjantnis jehaut, daut see dän Sän Gottes wullen doot haben. Un see feelden sikj oba soo, aus wan see too heilich wieren, om en Rechthus nengonen. Soo see bleewen buten stonen un must Pilatus rutkomen un froagen, waut see to wenschen hauden aun disem. Un äare Auntwuat es dan, wan dit nich een Übeltäta wia, dan wudden wie am nich jebrocht haben. Un daut hee sajcht, daut disa mott stoawen. Dan sajcht Pilatus, dan doot daut. Moakt am doot. Na, see haben nich Frieheit, am doot to moaken. Un de jüdische Wajch von een Mensch doot moaken fa Strof wia steenjen. Un Gott sien Plon wia, daut Jesus wudd jekjriezicht woaren aus de Weltheilaunt. Soo daut jinkj doa derch de reemische Obrichkjeit, om daut de Profezeiungen utjefelt worden un Gott sien Plon utjefelt worden. Un soo Pilatus jeit dan trigj em Rechthus nenn. Un fruach Jesus: "Best du de Judenkjennich?" Un dan fruach Jesus: "Rätst du dit von die selfst, ooda haft daut die wäa jesajcht?" Un dan doaräwa haft hee nich eene kloare Auntwuat, oba hee fruach dan: "Was hast du getan?" Un dan sajcht Jesus, daut sien Rikj es nich von dise Welt. Wan daut wia, dan wudden siene Deena kjamfen, daut hee de Juden nich äwaauntwuat woat, oba nu es mien Rikj nich von dise Welt. Un dan well hee weeten: "Best du dan noch een Kjennich?" Un Jesus sajcht: "Ekj sie een Kjennich, sie daut en de Welt jekomen, un daut ekj fa de Woarheit zeijen saul." Un dan well Pilatus weeten: "Waut es de Woarheit?" Un daut es ons vondoag dän Dach uk maunchmol jeit. Wie hieren väl veschiedne Jeschichten un dan, waut es schlieslich de Woarheit? Un Pilatus, dee kjamft doa, hee finjt kjeene Schult aun disem. Soo hee deit de Juden Jeläajenheit jäwen: "Wäm well jie loos haben? Jesus ooda Barabbas?" Un see wälen sikj leewa Barabbas. Daut es noch een sea kloaret Bilt von waut de Salvation es. Es Barabbas wia een schlemma Merda. Ekj jleew, dee woat uk aul haud een Doodesuadeal jekjräajen. Un dan woat hee doa enjetuscht fa Gottes Sän, daut Jesus stoawen mott, un dan woat Barabbas loosjeloten. Daut es een sea kloaret Bilt von daut Jesus fa ons Sinda jestorwen es un hee kjemt direkt omtuschen, daut hee de Strof opp sikj nemt un daut wie kjennen frie gonen. Un daut Jesus doa en siene Prädicht, dee hee ieescht bennen haft, daut dee, wäa aun am jleeft, dee woat frie woaren. Wie weeten nich, auf daut Barabbas fuaz jejleeft haft, oba waut sea wundaboare Jefeel jejäft haft aun am, daut hee wist, hee haud fa Strof de Doot ver sikj. Un dan eemol kjeemen see am sajen: "Hia es een aundra, hia es een aundra jekomen, haft diene Städ jenomen." Un daut es waut Jesus fa mie un die jedonen haft. Hee haft fa mie un die de Städ jenomen, waut wie sullen haben. Un Pilatus, dee bleef opp sien Stekj, daut: "Ekj finj kjeene Schult opp dit." Un aus hee oba aum Enj kjeem met daut groote Jeschrei doa, dan eemol dan, hee sajcht bloos: "Ekj finj kjeene Schult aun disem." Un Matäus 27, Varsch 24 un 25. Als Pilatus aber sah, dass er nichts erreichte, sondern der Tumult sehr groß wurde, nahm er Wasser und wusch die Hände vor der Volksmenge und sprach: "Ich bin unschuldig an dem Blut dieses Gerechten, sehet ihr zu." Soo, Pilatus nand am een Jerajchta. Fa daut Bloot von dän Jerajchta haud hee nich Schult aun. Da antwortete das ganze Volk und sprach: "Sein Blut komme über uns und über unsere Kinder." Daut es een sea grootet Äwanämen, waut daut Volkj doa jehaut haft, daut see Jesus sien Bloot äwa sikj un äwa äare Kjinja wudden schedden wellen. Oba daut es waut see doa säden. Soo hee leet dan Barabbas loos un deed et unjaschriewen, daut see Jesus kunnen aum Kjriez noaglen. Un dan, aus Jesus ieescht vom Doot oppjestonen wia un em Himmel jefoaren, un dan de Heilje Jeist utjegoten wort, dan deed de Petrus prädjen. Un dan kjeemen de Farisäa am to beschuldjen un säden: "Du woascht nu noch dit Bloot äwa ons brinjen, dis Mensch sien Bloot äwa ons fieren." En Aposteljeschicht 5:28. Un see hauden et verhäa gaunz kloa berät, daut dit Bloot kjemt äwa ons un äwa onse Kjinja. Un nu aus Petrus an daut sajcht, daut dis Jesus, waut jie doot jemoakt haben, dee es oppjestonen. Un wie stonen hia nu aun Jesus sienen Nomen un prädjen hia. Un Daut wia an to groff, daut Petrus daut Bloot noch wudd äwa an fieren. Un see hauden jlikj aul vejäten, daut see daut friewellich opp sikj jenomen hauden, de Schult von daut Jesus jestorwen wia. Un dan Johanes Kapitel 19, Varsch 7. Doa säden de Juden noch, see haben een Jesaz, un daut nu dan saul hee stoawen. Un soo hee jeef an de Macht, am aum Kjriez to nolen. Un de Städ, wua see am hanbrochten aum Kjriez, daut sajcht en 17. Varsch, daut dee heet Schädelstätte. Un daut es dan opp Hebräisch Golgotha. Daut Wuat Golgotha es ons bekaunt aus Schädelstätte. Oba daut es eene de Städ, wua see von, wan see biem Tempel Opfa deeden, daut Äwabliefsel, de Knoakes un daut Äwabliefsel wort doa hanjefieet, kjenn wie sajen, no de Domp, waut wie von de Domp nanen. Daut es wua Jesus han must aum Kjriez. Un daut es noch mol een sea kloaret Bilt von woo Gott de Sind aunkjikjen deit. Daut bloos ut de Staut hinjarut opp no de Domp. Daut es wua Sind hanhieren deit un daut es wua ekj un du hanhieren met onse Sind. Et bloos jedompt motten. Un doa deed Jesus de Städ nämen fa mie un die. Daut wie kjennen frie gonen. Un hee deed, hee wia wellich, doa entjäajen to gonen. Soo see neemen Jesus un kjriezden am tweschen twee Menschen, waut doa beides Merda wieren. Un woo daut doa utjekomen haft, weet ekj nich. 16 es daut, woo Gott sien Plon es daut, woo see dise Merda krakjt uk dän Dach Urdeel hauden aus waut Jesus haud. Oba daut es noch mol een sea kloaret Bilt bennen un daut krakjt, daut een von dise Merda, dee bekjand Jesus aus een Jerajchta. Un hee jeef am de Aunerkjanunk aus, hee säd: "Denkj aun mie, un wan du en dien Rikj jeist." Soo hee haud de Openboarunk, daut doa een Rikj hinja dit Läwen aum komen wia. Un wua Jesus de Kjennich to wia. Soo hee deed Jesus aunerkjanen aus een Heilaunt. Un dan säd Jesus to am: "Heute wirst du mit mir im Paradies sein." Soo dis Merda doa aum Kjriez, hee es de ieeschta, waut derch Jesus sien Bloot jerat wort. Dis Barabbas wort loosjeloten. Auf hee sikj bekjieet haft, weet ekj nich. Oba dis, waut aum Kjriez wia, daut es de ieeschta, waut derch Jesus sien Bloot jerat wort. Un hee durf goanich noch lang rannen un Klompen goode Woakjen doonen, oba hee bloos daut de Gloowen aun Jesus un daut hee doa bie däm Heilaunt jekjriezicht wia, daut hee Jesus dee Aunerkjanunk jeef, daut rieekjt too, daut Jesus am säd, daut du woascht vondoag met mie em Paradies sennen. Un dan, aus Jesus doa es eene Tiet lang aum Kjriez jehongen haud, dan deed hee doa noch Johanes aunstalen fa siene Mame to kjemmren. Un de Soldoten, dee deeden siene Kjleeda aundeelen, oba sien Jewand, ekj weet nich waut fa een Poat vom Kjleet daut krakjt es, oba daut wia soont, waut nich jeneit wia, waut doa wudd vebrukt sennen un wudd tweejeschnäden woaren, soo deeden see dan, un daut loss, wäm et wia. Un daut es aul em Psalm jeschräwen, daut daut passieren woat, daut see am Jesus siene Kjleeda woaren en loss schmieten, wäm et es. Soo dee Jesus siene Mame un siene Fru wieren doa uk bie Jesus, aus hee doa aum Kjriez hunk. Un em 30. Varsch en Kapitel 19, doa opp eemol, doa sajcht Jesus: "Es ist vollbracht." Un daut Wuat, daut steit gaunz faust vondoag. De salvation es foadich jemoakt. Daut wie kjennen äwa twiewlen. Un daut endat sikj nuscht von, wan see ons sajen, daut Oostren es gecancelt, daut es, dise Wieed stonen gaunz faust, es ist vollbracht. Un soo dan deed hee sienen Kopp rauf un hee wia doot. Un doa kjeemen de Soldoten noch un stuaken noch daut Schwieet en siene Sied nenn un sien Bloot un Wota rand doa rut. Soo, hee haft et gaunz foadich jemoakt. Gaunz bat däm Enj, hee bleef Gott tru un hee säd, daut es nu foadich. Un doa wia een Maun, waut dan met hinjarekjs uk aun Jesus jleewen deed, dee äwanaum sikj daut, Pilatus to froagen no däm Kjarpa. Un dee haud kjrieech Frieheit. Un dis Nikodemus, waut de Nacht no Jesus kjeem, dee kjeem uk noch halpen, dee brocht doa noch waut om am entosalwen. Un soo met soone poa hinjarekjsche Christen, waut doa dan sikj doa, daut äwanaumen, om Jesus sien Begrowen to kjemmren. Un soo Jesus wia ea jestorwen aus dise aundre Übeltäter. Un Jesus säd, ver hee am faustjenomen wort, hee säd: "Ekj hab de Macht, mien Läwen to jäwen, un ekj hab de Macht, daut wada to nämen." Un see säd, daut et schaufen deed, wan wäa aum Kjriez jenoagelt es, soo lang aus däm siene Been schmock stoakj sent, met dee sikj mea stiepren kjennen, dan stoaft de Mensch jlikj. Oba wan dee siene Been nolat, dan klamt de Loft auf un stoaft hee. Soo, Jesus säd, hee haud de Macht, sien Läwen to jäwen. Hee jeef sien Läwen aus een Jeschenkj fa ons un neem dän Doot entjäajen fa mie un die. Un dise Übeltäter, dee hauden noch stoakje Been un dee wieren noch nich doot, un wiels et oba soon Dach wia, waut dän näakjsten Dach sull een heilja Dach sennen, dan wort an de Been jebroaken, daut see nich durwen doa äwa de heilje Dach noch aum Kjriez henjen. Wan de heilje Dach wullen see nich schaufen. Soo dee worden aun de Been jebroaken, daut dee noleeten, dan kunnen dee noch ver de heilje Dach stoawen. Soo, waut ekj well kloa moaken, daut salvation es nich gecancelt. Un es vondoag fa aul doa. Un fa irjentwäa es, wäa doa äwa twiewelt, äwa siene Radunk, Jesus haft et betolt. Jesus haft jesajcht: "Es ist vollbracht." Un Jesus haft de Macht, die to raden. Un nemm daut aun. Un dan kaust du jlekjlich woaren. Wie haben ons Haupt neejen toom bäden. Ons Voda em Himmel, wie danken die, daut du Jesus jeschekjt hast, daut Jesus derchjekjamft haft un hee wellich wort, sienen Doot entjäajen to gonen. Un daut wie finjen daut, daut onse Städ haud sult sennen doa opp däm Oostklompen jewast. Un Jesus wia wellich, onse Städ to nämen, daut wie kjennen frie gonen. Un Herr, halp ons daut, ons daut woat to Hoaten gonen vondoag noch wada, daut du werkjlich fa ons jestorwen best un daut salvation to haben es. Un fa irjentwäa kjamft doamet, nich mea weet, auf hee jerat es, Herr, muchst du doa dicht bie sennen un dee Kloaheit un Troost jäwen. Un Herr, dien Komen un dien Stoawen un Oppstonen es Woarheit. Un daut kjenn wie ons opp veloten. Un wie danken un lowen die fa diene Wellichkjeit. En Jesu Nomen. Amen. Wie woaren Dietsche Bieekja nämen, Numma 197. Numma 197. Wenn Friede mit Gott meine Seele durchdringt. Wenn Friede mit Gott meine Seele durchdringt, ob Stürme auch drohen von fern, mein Herz im Glauben doch alle Zeit singt, mir Mir ist wohl, mir ist wohl in dem Herrn. Mir ist wohl in dem Herrn. Mir ist wohl, mir ist wohl in dem Herrn. Wenn Satan mir nachstellt und Bange mir macht, so leuchtet dies Wort mir als Stern. Mein Jesus hat alles für mich schon vollbracht. Ich bin rein durch das Blut meines Herrn. Mir ist wohl in dem Herrn. Mir ist wohl, mir ist wohl in dem Herrn. Die Last meiner Sünden trug Jesus, das Lamm, und warf sie weit weg in die Fern. Er starb ja für mich auch am blutigen Stamm. Meine Seele lobpreiset den Herrn. Mir ist wohl in dem Herrn. Mir ist wohl, mir ist wohl in dem Herrn. Dann leb ich in Christo, für Christum allein. Sein Wort ist mein leitender Stern. In ihm hab ich Fried und Erlösung von Pein. Meine Seele ist selig im Herrn. Mir ist wohl in dem Herrn. Mir ist wohl, mir ist wohl in dem Herrn. En Efeesa 6, de latste poa Varsch, jankat mie noch läsen toom Schluss. Un ekj sie besonda dankboa, daut Oostren nich gecancelt es. Daut daut Bloot vondoag fa jieda eenem available es. Un hia en Efeesa 6, dän 24. Varsch, doa es besonda een Dinkj oppjenant, waut ekj aun denkjen doo. Hia sajcht et, dee onsen Harn Jesus Christus leewen. Soo, dit es de Schreft hia fa dee, waut Jesus Christus leewen. Wie woaren dise Varsch noch läsen toom Schluss. Fräd es met de Breeda un Leew met Gloowen von Gott, däm Voda un däm Harn Jesus Christus. De Jnod es met aulen, dee onsen Harn Jesus Christus leewen en Onvejenkjlichkjeit. Mucht Gott sien Säajen met junt sennen vondoag.